bikin cendol anti gagal. Aku cuma pakai tepung beras sama tepung tapioka. Cendolnya itu lembut banget ya. Cendol viral Cimehong. Ini enak banget, wangi, wangi pandan ya. Aku tidak pakai uh, pasta, tapi aku pakai langsung pakai sari pandannya yang sudah dihaluskan tadi aku saring. Langsung jadinya itu wangi banget. Simak terus, aku bikin cendol lembut. Pertama-tama, aku saring ya daun pandan yang sudah dihaluskan. Tadi, aku nih saring pakai saringan biar enggak ada yang masuk kecil kecilnya ya nih kita pores dulu ini sarinya ya yang terakhir itu sarinya pandan terus aku masukin tepung beras 6 sendok makan terus tepung tapioka 4 sendok makan terus satu bungkus agar-agar putih ya dan juga boleh pakai nutrijel tapi aku pakai agar-agar ya Mungkin kalau pakai nutrijel lebih kenyal ya. Kita aduk-aduk. Kita aduk-aduk terus ya. Jangan sampai menggumpal di bawahnya. Kalian nyalakan apinya yang kecil, jangan besar-besar. Jadi benar-benar nanti matangnya itu rata banget. Dan buat kalian jangan lupa subscribe channel YouTube Cah Dolok rejo Nyalakan loncengnya supaya kalau aku upload video terbaru langsung dapat notifnya. terima kasih yang sudah menonton. nah kita aduk-aduk terus ya tuh sudah mulai menggumpal gitu ya panas artinya ya. terus diaduk biar nggak menggumpal di bawahnya. nih resep bikin cendol tuh mudah banget ya. Nah, kita aduk terus sampai warnanya itu mengkilat. Kalau belum mengkilat itu belum matang ya. Nih, dan cantik juga ya pakai pandan doang. Kalian juga bisa kalau mau pakai pasta ya lebih hijau lagi. Tapi aku tidak pakai pasta, aku pakainya cuman pandan. Nah, aku aduk terus ya sampai mengkilat banget. Kalau tidak mengkilat belum matang, nanti dicetak itu susah banget. Aku tanpa cetakan ya, pak bikin cendolnya cuman pakai plastik. Kita cetaknya, nah tunggu sampai mengkilat banget itu baru matang nih. Dah ya nih, aku pakai plastik dimasukin ke ke segitiga gitu ya lebih bagus pakai plastik yang anti panas jadi kalau pas di pencet plastiknya itu benar-benar tidak pecah gitu ya bagus ya keluar cendolnya tuh nih kalian juga bisa pakai cetakan itu mungkin lebih mudah ya kalau ada tapi pakai plastik seperti aku juga gampang banget nih. Netesnya juga gampang banget kok. Licin banget ini adonannya. Anti gagal banget nih. 6 sendok tepung beras aja sudah banyak banget ya. Takaran sendok juga itu pas ya jangan terlalu penuh-penuh banget sendoknya sedang aja gitu pas waktu ngambilnya nih. Cendolnya itu kenyal banget ini. Terus kalau mau cetak jangan lupa bawahnya dikasih es batu biar cendolnya itu lebih padat gitu loh lebih bagus ya kalau kena es batu. Jadi dingin ya, pakai air dingin. Kalau esnya udah habis tinggal cemplungin lagi baru kita eh uh, cetak lagi channelnya begitu begitu terus lakukan ya nih aku tambahin lagi es batunya ya karena sudah habis biar bener-bener padat gitu loh kalian juga boleh eh bikin dengan resepku ini ya tuh sudah jadi semua jadi ini juga banyak banget ya cuma 6 sendok aja enak banget silahkan kalian dicoba nanti aku kasih deskripsi di bawah ya biar gampang untuk kalian bikin apa aja yang digunakan buat cendol super ini kalau untuk cetaknya selera ya mau panjang mau pendek atau mau agak kayak ikan cebong gitu ya itu tidak apa-apa, tapi aku suka dicetak panjang begini, karena Cantik banget, nah ini sudah kelar Tuh Karena dikasih es batu Di bawahnya gitu Jadinya langsung beku Nah aku siapin ini Air untuk merebus gula Merahnya Kasih daun pandan Tuh Sudah ya, kita rebus ya Kasih satu Tengah sendok lah setengah sendok kecil garam kita aduk-aduk sampai mendidih rata nah ini sudah mendidih rata nantikan kalau sudah dimatikan didiamkan sampai mengental ini santannya aku pakai kara aja